Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sahabat Murattal, kita lanjutkan belajar kita masih pada surah Al-Imran, lanjutan daripada pertemuan yang lalu. Mari kita simak secara pelan dan kita lihat tanda panah agar kita lebih tahu yang mana hukum bacaan dan yang mana kita gunakan. Baiklah, langsung saja. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلِيُمَحِّصَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَيَمْحَقَ الْكَافِرِينَ أَمْ حَسِبْتُمْ أَن تَدْخُلُوا الْجَنَّةَ وَلَمَّا يَعْلَمِ اللَّهُ الَّذِينَ جَاهَدُوا مِنكُمْ. Ada nun sukun berjumpa dengan ta, an ikhfa, jan tasydid nun, walam tasydid mim, minkum ikhfa. Ya, kita tidak. وَلَمَّا يَعْلَمِ اللَّهُ الَّذِينَ جَاهَدُوا مِنكُمْ وَيَعْلَمَ الصَّابِرِينَ. Kita lanjut. وَلَقَدْ كُنْتُمْ تَمَنَّوْنَ الْمَوْتَ مِنْ قَبْلِ أَنْ تَلْقَوْهُ فَقَدْ رَأَيْتُمُوهُ. Ya, di sini banyak terdapat tanda berwarna hijau. وَلَقَدْ كُنْتُمْ ikhfa, tamannaw tasydid nun, min ikhfa, an ikhfa. Di sini ada waqaf salah. Waqaf salah adalah waqaf yang lebih aula kita lanjutkan. Ya, kita waqaf ra'aitumu, kemudian ibtida pada faqad ra'aitumuhu wa antum tanzurun. Sahabat tilawah, sahabat murattal, kita lanjutkan. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Ya, kita lihat wa ma tasydid mim, illa rasulun. Ini juga ikhfa, min ikhfa. Ada waqaf qala waqaf yang lebih aula kita berhenti. Afa imma ta'aw qutilan qalabtum ala a'qabikum. Ya, perhatikan. Afa imma sukun berjumpa dengan min, idgham bigunnah, kita dengungkan. Qutilan ikhfa, ala mad jaiz 4 harakat. Lanjut. Wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah syai'a. Wa man sukun berjumpa dengan ya, idgham bi gunnah, kemudian yang ikhfa,
Falan idgham bi gunnah. Syai'a waqafnya dihilangkan satu baris, syai'a waqaf qala. Lebih aula kita berhenti. Kita lanjut. Wa sayajzillahu asy-syakirin. Kita lanjut. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban muajjala. Ya, kita perhatikan an ikhfa, kitaban idgham bi gunnah, muajjala kita waqaf. Kita lanjut. Wa man yurid thawabad dunya nu'tihi minha. Ya, kita lihat. Wa man idgham bi gunnah. Kemudian thawabad dunya nu'tihi. Ya, nu'tihi. Kita baca putus nu'tihi. Jangan sampai berseret. Waqaf jim, waqaf yang boleh berhenti, boleh dilanjutkan. Kita lanjut. Wa man yurid thawabal akhirati nu'tihi minha. Ya, di sini juga idgham bi gunnah. Kita lanjutkan. Wa sanajzi syakirin. Ya, kita lanjutkan. Wa ka'ayyim min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna katsir. Ya, di sini banyak tanda berwarna merah dan hijau. Wa ka'ayyim, nun sukun berjumpa dengan mim, idgham bi gunnah. Ini juga idgham bi gunnah, nun sukun berjumpa dengan nun. Kemudian di sini ada nabiyyin ikhfa. Waqaf lam tidak boleh berhenti pada waqaf ini. Kita lanjut. Fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma dha'ufu wa mastakanu. Ya, di sini ada mad jaiz. Panjangnya adalah 4 harakat. Lima asabahum. Ya, waqaf qala lebih aula berhenti. Kita lanjut. Wallahu yuhibbus sabirin. Ya, kita lanjutkan. Wa ma kana qawlahum illa ربنا اغفر لنا ذنوبنا إلا مد جائز أن إخفاء قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا kita waqaf. Kemudian ibtida ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا. Ya, di sini ada mad jaiz 4 harakat sama dengan illa. Ya. Kemudian ibtida pada وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Sukun berjumpa dengan huruf sad, ikhfa. Kita lanjut. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة. Ya, waqaf qala lebih aula kita berhenti. Wallahu yuhibbul muhsinin.
Sadaqallahul azim. Alhamdulillah sahabat Murattal yang dirahmati Allah. Inilah belajar kita pada hari ini. InsyaAllah pada pertemuan akan datang kita akan praktekkan tanpa menjelaskan. Ya, kita di sini adalah praktek, jelaskan, praktek, kemudian pertemuan akan datang kita jelaskan lagi. Terima kasih, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.